Yo pensaba que el amor era un refugio eterno. Un escudo contra las mentiras de la familia y la hipocresía de Sevilla. Hasta que esa noche de verano. Con el Guadalquivir lamiendo las orillas como un secreto a punto de ahogarse. Mi hermano mayor irrumpió en mi apartamento y vio a Santiago desnudo en mi cama. Eres una vergüenza para el apellido. Escupió. Y en ese instante. Supe que el perdón no era una opción. Sino una herida que nunca cerraría. El aire se volvió espeso. Cargado de ese olor a jazmín y río que impregna las calles empedradas de Triana. Pero nada podía disipar el veneno en sus ojos. Santiago se cubrió con la sábana. Temblando no de frío, sino de la certeza de que acababa de convertirse en el chivo expiatorio de una vida que yo había construido en silencio. Y yo, paralizado en el umbral de la cocina, solo pude murmurar, hermano. Por Dios. No es lo que piensas. Aunque ambos sabíamos que era exactamente eso, amor. Crudo y prohibido. El tipo de amor que en Sevilla se susurra en las tabernas pero se castiga en las catedrales. Aquella revelación no fue un trueno, fue un goteo lento. Como la lluvia de otoño que inunda los patios andaluces hasta que las raíces se pudren. Porque en ese momento, con mi hermano de pie como un inquisidor moderno, entendí que mi secreto no era solo mío, era una grieta en el orgullo familiar. En la fachada de normalidad que mi padre había esculpido con sus manos callosas de carpintero en el barrio de Macarena. File 1. Me llamo Adrián. Tengo 32 años. Y hasta esa noche, mi vida en Sevilla era un equilibrio precario sobre el filo de una navaja. Nací en una casa de paredes blancas y balcones de hierro forjado. En el corazón de la Macarena, donde las procesiones de Semana Santa marcan el ritmo de las almas como un tambor inexorable. Mi padre, un hombre de pocas palabras y muchas deudas, me crió para ser el hijo perfecto, el que estudiaba ingeniería en la universidad, el que ayudaba en el taller familiar los fines de semana, el que sonreía en las reuniones con tíos y primos como si el mundo entero cabiera en un plato de gazpacho. Pero debajo de esa máscara, latía un vacío que solo Santiago había llenado. Lo conocí hace 3 años en una de esas fiestas improvisadas en las cuevas de Sacromonte. Aunque él es de Sevilla pura. De Triana. Con esa piel morena que huele a azahar y a humo de barbacoa. Santiago es artista. Pinta murales en las paredes agrietadas del casco antiguo. Retratos de toreros olvidados y amantes entrelazados que nadie se atreve a mirar 2 veces. ¿Tiene 35? Ojos negros como el betún y una risa que retumba como el flamenco en una peña clandestina. Nuestra primera noche juntos fue en su estudio. Rodeados de lienzos manchados de rojo y azul. Donde me besó con una urgencia que me hizo olvidar el peso de las expectativas familiares. No eres de nadie más que de ti mismo. Me dijo entonces. Y yo le creí. Porque en sus brazos, por primera vez, no me sentía como un impostor. Pero la familia era un yugo invisible. Mi hermano mayor, Javier. El heredero indiscutible. El que se casó joven con una mujer de buena familia y ahora administra el taller con puño de hierro. Él siempre había sido el guardián de las apariencias, Adrián. No avergüences a papá. Me repetía desde niños. Cuando me pillaba mirando demasiado tiempo a los chicos del equipo de fútbol en el parque de María Luisa. Mamá. Que murió cuando yo tenía 15. Era la única que intuía mi verdad, me dejaba libros de poesía escondidos bajo la almohada. Versos de Lorca que hablaban de amores imposibles en el sur. Pero ella se fue. Y con ella, la última excusa para ser yo mismo. Vivíamos en un apartamento modesto en el Arenal. Yo y Santiago. Aunque nadie lo sabía.
Para el mundo, él era mi compañero de piso. El amigo que pagaba la mitad del alquiler y compartía cervezas en la terraza los domingos. Salíamos de la mano solo en los rincones oscuros de las calles laberínticas, donde las sombras de las farolas nos protegían como cómplices mudos. Sevilla, con su belleza cegadora y su moral de almidón, toleraba los susurros, pero no los gritos. Y yo, para no romper el frágil hilo de la paz familiar, callaba. Cada cena en casa de Javier, con su esposa sirviendo paella y preguntando por esa novia que nunca traes, era un recordatorio de mi exilio interno. ¿Pronto? ¿Pronto? Mentía. Mientras bajo la mesa, mi pie rozaba accidentalmente el de Santiago en las raras veces que lo invitaba como amigo. La tensión crecía como la hiedra en las fachadas renacentistas, lenta, asfixiante. Javier empezó a notar mis ausencias. Las noches que no volvía al taller hasta el amanecer. ¿Estás cambiado, Adrián? ¿Drogas? ¿Deudas? Me interrogaba en el bar de la esquina, con un carajillo en la mano y los ojos entrecerrados como un detective de novela negra. Yo negaba. Desviaba la conversación hacia el negocio, hacia papá que envejecía solo en su casa de la Macarena. Pero el aire entre nosotros se cargaba de sospechas. Santiago lo intuía, diles la verdad. Amor. O te devorará por dentro. Me susurraba en la cama. Su aliento cálido contra mi cuello. Pero el miedo era más fuerte, miedo a la decepción en los ojos de mi padre. Al escándalo que mancharía el apellido como una mancha de vino en un mantel blanco. Una tarde de julio, con el sol aplastando las plazas como un yugo, Javier me llamó al taller. Papá había tenido un amago de infarto. Nada grave, pero suficiente para convocar a la familia. Ven esta noche y trae a esa novia tuya. Mamá querría nietos, dijo con esa jovialidad falsa que usaba para presionar. Colgué el teléfono con el estómago revuelto. Y cuando se lo conté a Santiago, él solo asintió, herido en silencio. No iré si no me presentas como soy, murmuró. Y yo, cobarde, prometí que lo haría pronto. Esa promesa vacía fue el primer hilo que se soltó en el tapiz de nuestras vidas. Las semanas siguientes fueron un purgatorio de pequeños tormentos. En el trabajo, Javier me asignaba turnos extras, vigilándome como a un delincuente. Estás distraído, hermano. Enfócate. O perderemos clientes. Sus palabras eran balas envueltas en algodón. Y cada una rozaba la verdad que yo enterraba. Con Santiago, la intimidad se volvía frágil, hacíamos el amor con prisa. Como ladrones en la noche, temiendo que un vecino chismoso oyera un gemido fuera de lugar. Una vez, en el mercado de Triana, un viejo amigo de la infancia nos vio salir de una tienda de antigüedades. Demasiado cerca el uno del otro. Adrián. Con ese maricón. Soltó en voz alta. Y aunque lo negó después como una broma, el eco resonó en mi cabeza durante días. Papá. Recuperado pero frágil. Me pedía que lo visitara más. Sentados en su patio, con el limonero goteando savia sobre las baldosas. Hablaba de legado, el taller es tuyo después de Javier. Hijo. Pero necesitas una familia de verdad. Sus ojos, nublados por los años, me suplicaban normalidad. Y yo asentía.
tragándome las lágrimas que ardían como vinagre. ¿Cómo decirle que mi familia ya era completa? ¿Que Santiago era el pilar que me sostenía cuando el mundo se inclinaba? El silencio se convertía en mi cárcel. Y cada noche, al volver a nuestro apartamento, abrazaba a Santiago con más fuerza, como si pudiera fundirnos en uno solo para escapar. Pero la grieta se ensanchaba. Una discusión con Javier por un pedido mal entregado escaló hasta lo personal. Si no te comprometes, ¿qué demonios haces con tu vida? ¿Escondiéndote en bares de mala muerte? No sabía nada aún. Pero su instinto olfateaba la podredumbre. Esa noche, bebí solo en una taberna de la Alameda, mirando cómo los jóvenes se besaban sin pudor bajo las luces de neón. Envidié su libertad. Esa insolencia que yo había perdido en la cuna de las tradiciones sevillanas. Cuando Santiago me encontró allí, ebrio y roto, me llevó a casa en silencio. Y en la cama, mientras me desvestía, susurró: no puedes seguir así, Adrián. Nos estás matando a los dos. Y tenía razón. El amor, ¿qué debería ser luz? Se volvía sombra, la pasión. Un secreto que envenenaba cada caricia. Sevilla, con su encanto eterno, se convertía en una jaula dorada, donde las campanas de la catedral marcaban no las horas, sino los latidos de un corazón a punto de estallar. El calor de agosto en Sevilla es un amante cruel, te envuelve, te ahoga, te deja marcado con surcos de sudor que no se borran. Yo pasaba los días en el taller, martillando madera hasta que las manos sangraban, como si el dolor físico pudiera exorcizar el que me carcomía por dentro. Javier rondaba como un lobo. Sus comentarios cada vez más punzantes: mira a Carlos, el del taller vecino. Casado. 2 hijos. Y aún tiene tiempo para una cerveza. ¿Tú qué? ¿Adrián? ¿Viviendo como un soltero eterno? Reía. Pero sus ojos me diseccionaban, buscando la falla. Santiago, meanwhile, se distanciaba sutilmente. Sus murales lo absorbían, pasaba horas en las alturas de las torres góticas, pincel en mano, capturando la esencia de la ciudad en trazos audaces. Es mi terapia, decía cuando volvía manchado de pintura. Pero yo veía el cansancio en sus hombros, la resignación en su sonrisa. Intentábamos rutinas normales, desayunos en la Plaza de España, con tortas de aceite y café solo, fingiendo que éramos como cualquier pareja. Pero un roce accidental en público, una mirada prolongada, y el pánico me atenazaba. No aquí, murmuraba. Y él asentía, tragándose el rechazo como un trago amargo. La familia apretaba el cerco. Papá, en una de sus visitas al taller, me cogió del brazo: hijo, Javier me dice que estás raro. ¿Problemas con una mujer? Cuéntame. Que yo pasé por eso con tu madre. Su voz, ronca por los cigarros, era un puente al pasado. Y por un segundo quise cruzar, contarle de Santiago, de cómo su risa iluminaba las mañanas nubladas, de cómo sus manos, callosas de tanto pincel, me curaban las grietas del alma. Pero las palabras se atascaron: nada. Papá. Solo el trabajo. Él suspiró, palmeándome la espalda. Y en ese gesto paternal,
Sentí el peso de generaciones de hombres que habían enterrado sus verdades bajo capas de machismo andaluz. Javier no cejaba. Una noche, después de cerrar el taller, me arrastró a una cena familiar en su casa de Nervión. Trae a alguien. Por Dios. No puedes venir solo siempre. Invité a Santiago como amigo. Y allí, entre risas forzadas y platos de espinacas con garbanzos, el aire crepitó. Su esposa, María, coqueteaba inocentemente con él. ¡Qué artista tan guapo! Adrián. ¿Por qué no traes a alguien así? Santiago sonrió. Pero sus ojos me buscaban. Suplicantes. Javier. Con una copa de manzanilla en la mano. Lo escrutó. ¿Y tú? ¿Santiago? ¿Novia? ¿O eres de los que prefieren la soltería libre? La pregunta flotó como una granada sin pin. Y yo intervine, es un lobo solitario. Como yo. Reímos. Pero el daño estaba hecho. Javier me miró con esa ceja arqueada que significaba te tengo calado. Esa noche, en el apartamento, Santiago explotó por primera vez. Soy tu pareja. No tu puta secreta. ¿Cuánto más vas a dejar que me humillen? Sus palabras fueron un latigazo. ¿Y yo? Defensivo. Respondí, es mi familia. Joder. No entiendes el escándalo que sería. Él se rió. Amargo, ah. Sí. El escándalo. En Sevilla, donde los curas bendicen procesiones y los tíos follan en los baños de los bares gays. Pero tú. El niño bueno. No puede manchar el apellido. Se fue al balcón, fumando un cigarro con vistas al río. Y yo me quedé en la cama. Solo con el eco de su rabia. Sabía que tenía razón, mi silencio era traición. Pero el terror a perderlo todo, el taller. A papá. La ilusión de normalidad me paralizaba. Los días se volvieron un ciclo de disculpas y promesas rotas. Iba a su estudio después del trabajo. Le llevaba empanadas de la Plaza de la Alfalfa. Y hacíamos el amor contra las paredes salpicadas de pintura. Como si el frenesí pudiera sellar las fisuras. Pero el sexo se volvía desesperado. Un bálsamo temporal que dejaba un regusto a cenizas. Una mañana, al despertar, lo encontré dibujando mi retrato, mi rostro. Pero con ojos hundidos. Como un mártir de Velázquez. Así te veo yo ahora. Dijo. Y el pincel tembló en su mano. La presión familiar escaló cuando papá anunció su retiro. El taller es de vosotros dos. Dijo en una reunión en su casa. Con el aroma a potaje flotando en el aire. Javier asintió. Ambicioso, lo haremos grande. Papá. Pero Adrián necesita estabilizarse. Una mujer. Hijos. Papá me miró. Esperando. Y yo balbuceé algo sobre el tiempo. Esa noche. Solo en el taller. Rompí un mueble a martillazos. Las astillas clavándose en mis palmas como penitencia. Llamé a Santiago. Sollozando, no aguanto más. El vino. Me vendó las manos. Y en silencio. Me llevó a casa. Pero su abrazo, aunque tierno, olía a distancia creciente. Sevilla conspiraba contra nosotros. En una feria de agosto. Con el jaleo de casetas y sevillanas.
Un primo lejano nos vio bailando demasiado cerca en una peña. No dijo nada entonces. Pero los rumores corrieron como pólvora: Adrián anda con un pintor raro. Javier me confrontó al día siguiente: dime que no es verdad lo que oigo. ¿Estás jodiendo tu vida por un capricho? Negué. Furioso: es mi vida. Joder. Él se acercó. Voz baja y venenosa: es nuestra familia. Si la cagas, papá muere de pena. Sus palabras fueron un puñetazo al hígado. Y salí huyendo. Directo a los brazos de Santiago. Allí. En su estudio. Intentamos una tregua: hablemos con papá juntos. Propuse. Él dudó. Pero accedió: por ti. Lo que sea. Planeamos la cena para el fin de semana. Un ritual simple en el patio de papá. Pero el destino, caprichoso como las brisas del Guadalquivir, tenía otros planes. El jueves, Javier apareció sin avisar en el apartamento. Con una botella de tinto como excusa. Hablemos como hermanos, dijo. Y entró antes de que pudiera detenerlo. El resto es un borrón de gritos y portazos. Santiago, saliendo de la ducha, envuelto en una toalla. Javier, petrificado en el salón. ¡Hijo de puta!, rugió. Y el mundo se inclinó. Yo me interpuse, suplicando: por favor, Javier, escúchame. Pero él no escuchaba, solo veía la aberración. El fin de su visión de familia intachable. Salió dando un portazo que resonó como un veredicto. Y en el silencio que siguió, Santiago se derrumbó en el sofá, cubriéndose el rostro. Se acabó, murmuró. Y yo, de rodillas ante él, solo pude abrazarlo, sabiendo que el verdadero final apenas comenzaba. La ciudad, indiferente, seguía su pulso: el claxon de un taxi en la calle, el ladrido de un perro en la noche. Pero dentro de mí, algo se rompía irremediablemente. Un dique que contenía no solo lágrimas, sino la rabia acumulada de años de mentiras. El aftermath de esa irrupción fue como una resaca eterna: náuseas que no cedían. Un zumbido en los oídos que ahogaba el mundo. Javier no volvió a hablarme en días: sus mensajes eran fríos órdenes del taller: cubre el turno de la tarde. No falles. El taller, ese Santa Santorum familiar, se convirtió en un campo minado. Cada mirada de los empleados, cada pausa en las conversaciones cuando entraba, era un recordatorio de que los chismes en Sevilla viajan más rápido que el viento de levante. Papá, ajeno aún, me preguntaba por teléfono: hijo, ¿todo bien? Javier dice que estás callado. Sí. Papá. Solo cansado. Mentía. Mientras apilaba tablas como si pudiera construir un muro contra la verdad inminente. Santiago se replegó en su caparazón. Necesito espacio, dijo una mañana, mientras recogía su caballete para un encargo en el Alcázar. Sus ojos, antes fuego, eran ahora brasas apagadas. No es por ti, Adrián. Es por esto. Esta mierda de escondernos como criminales. Intenté retenerlo. Agarrando su mano manchada de óleo: lo arreglaré. Hablaré con Javier. Con papá. Por favor.
No te vayas. Él se soltó suavemente, besándome la frente. Ya es tarde para arreglos. Tú lo sabes. Salió. Y el clic de la puerta fue como el cerrojo de una celda. Sola en el apartamento. La soledad me devoraba. Paseaba por las riberas del Guadalquivir al atardecer, donde las parejas heterosexuales se besaban sin temor bajo los puentes de Triana. Y el contraste me revolvía el estómago. ¿Por qué nosotros debíamos mendigar sombras? Recordaba las noches en peñas gays del centro, donde la música house retumbaba y los cuerpos se enlazaban libres. Pero incluso allí, el fantasma de la familia me perseguía. Llamé a un terapeuta que conocía de la universidad. Un hombre discreto en un consultorio de la calle Sierpes. Es homofobia internalizada. Diagnosticó tras una hora de confesiones ahogadas. Te has castigado tanto que ahora pagas el precio. Sus palabras eran lógicas. Pero no curaban el vacío, solo lo nombraban. Javier rompió el hielo una semana después, citándome en un bar de la Alameda. Lejos de oídos curiosos. Pidió 2 cañas y fue directo. Explícame qué coño es eso. Adrián. ¿Desde cuándo? ¿Es por eso que nunca has tenido novia? Su voz era un filo envuelto en preocupación fraternal. Pero debajo bullía el desprecio. Intenté explicarlo, es amor. Javier. Real. Como el tuyo con María. Solo que. Diferente. Él negó con la cabeza. Riendo sin humor, diferente. Eso es una enfermedad. Hermano. Papá se volvería a la tumba si lo supiera. ¿Y el taller? ¿Qué dirán los clientes? Somos los Morales. No una familia de maricones. La palabra me golpeó como un bofetón. Cruda y sevillana en su machismo heredado. No es una elección. Supliqué. Es quien soy. Él se levantó. Dejando billetes sobre la mesa, arregla esto. O aléjate de la familia antes de que lo arruines todo. Regresé al apartamento hecho trizas. Solo para encontrar una nota de Santiago, me voy unos días a Granada. Necesito pintar sin cadenas. Te quiero. Pero no así. El papel tembló en mis manos. Y por primera vez. El llanto no fue silencioso, fue un aullido que retumbó en las paredes vacías. Llamé a mi mejor amigo. Un hétero de toda la vida que trabajaba en una galería del centro. Ven. Tómate una con amigos. Me dijo. Y acabé en una terraza de la Plaza del Salvador. Rodeado de risas que no me alcanzaban. Bebí hasta el olvido. Y en un arrebato etílico. Besé a un desconocido en un callejón oscuro. No fue pasión, fue rabia. Un intento patético de probarme que podía ser normal. Al amanecer. Vomitando en el baño. Odié mi reflejo, un hombre roto. Traicionando al único amor verdadero por un fantasma de aprobación. Papá notó algo. Me invitó a comer en su casa. Solo nosotros dos. Con el ritual de las croquetas que tanto le gustaban a mamá. Sentados a la mesa de roble que él mismo había tallado. Habló de su juventud, yo también tuve secretos. Hijo. Cosas que uno entierra para sobrevivir. Su confesión me desarmó, por un segundo. Vislumbré una grieta en su armadura. Papá. Yo. Tengo algo que decirte. Pero el teléfono sonó, Javier. Con voz urgente. Ven al taller ahora.
Papá. ¿Ha empeorado? Corrí. El corazón en la garganta. Y en el hospital de la Macarena. Encontré a mi padre conectado a máquinas. Pálido como un santo de procesión. Javier me miró con ojos rojos, esto es por el estrés. Por tus problemas. La acusación implícita me dejó mudo. Y mientras velábamos la cabecera, juré silencio eterno. No por cobardía, sino por amor filial distorsionado. Santiago volvió al cabo de 10 días. Con el pelo más largo y un mural nuevo en su portfolio, un retrato de Sevilla en llamas. Pero en el centro, dos figuras entrelazadas emergiendo de las cenizas. «Es nosotros», dijo al colgarlo en el salón. Intentamos reconstruir cenas románticas en restaurantes escondidos del barrio Santa Cruz. Paseos nocturnos por el Alcázar donde los jardines nos ocultaban. Pero el sexo era mecánico. Las risas forzadas. Él me tocaba con ternura. Pero yo sentía sus dudas, ¿cuánto más aguantarás? ¿Y yo? ¿Exhausto? Solo podía susurrar, hasta que pueda soltarte. La Vica CHAM se convertía en tormenta. Javier me marginaba en el taller, asignándome tareas menores. Como un castigo sutil. Los clientes cuchicheaban. Y un día, un proveedor me soltó, oí que tu hermano te pilló con un tío. ¿Verdad? Negué. Pero el veneno se filtraba. En casa. Las noches de insomnio me devoraban, soñaba con papá muriendo por mi culpa. Con Santiago yéndose para siempre. Una mañana. Al despertar. Lo encontré empacando, no es un adiós. Pero necesito honestidad. O la tuya. O la mía. Lo abracé. Prometiendo cambio. Pero ambos sabíamos que las promesas eran humo en el aire sevillano. El punto de no retorno llegó en una noche de septiembre. Con la Feria del Rocío acercándose y la ciudad vibrando de anticipación. Javier me convocó a una reunión familiar en su casa, papá. Convaleciente. María. Y yo. Hablemos de futuro. Dijo. Llegué solo. El estómago en nudos. Y allí. En el salón con vistas al parque de María Luisa. Javier soltó la bomba, papá. Adrián tiene algo que confesar. Sobre su vida. Papá me miró. Confundido. Y yo. Acorralado. Balbuceé excusas. Pero Javier insistió, díselo. O yo lo haré. El silencio se estiró como un elástico a punto de romperse. Y en ese instante, supe que el dique había cedido. La confesión salió a trompicones. Como un río desbordado que arrastra lodo y raíces. Papá. Yo. Amo a un hombre. A Santiago. No es un capricho. Es mi vida. Las palabras colgaron en el aire del salón. Pesadas como el incienso de una misa fúnebre. Papá parpadeó. Su rostro surcado de arrugas congelándose en una máscara de incredulidad. Javier. A su lado. Cruzó los brazos. Victorioso y asqueado, ya ves. Papá. Te lo dije. Es una vergüenza. María. Incómoda. Se excusó a la cocina. Dejando el eco de sus tacones como un requiem. Papá no gritó, eso habría sido misericordia.
En cambio, se hundió en el sofá, las manos temblando sobre las rodillas. ¿Por qué ahora? ¿Hijo? ¿Por qué no me lo dijiste antes? Su voz era un hilo frágil, tejido de decepción y algo más profundo, traición. Intenté explicarme, por miedo. Papá. Miedo a perderte. Al taller. A todo lo que has construido. Pero mis palabras rebotaban contra su silencio, como pelotas en un patio vacío. Javier intervino. Afilado, miedo o cobardía. Has mentido durante años. Adrián. ¿Qué pasa con el legado? ¿Con los Morales? Papá levantó una mano. Débil, déjalo. Javier. ¿Suficiente? Salí de allí con el alma hecha jirones. El Guadalquivir reflejando las luces de la noche como un espejo roto. Corrí al apartamento, donde Santiago me esperaba con una cerveza en la mano, pintando distraídamente en un lienzo en blanco. Se lo dije. Anuncié. Y él dejó el pincel, abrazándome. Pero el abrazo no duró, el teléfono vibró, papá. En el hospital de nuevo. Ven solo, dijo su voz, entrecortada por el oxígeno. Javier ya estaba allí, custodiando la puerta como un centinela. No lo alteres más. Siseo. Papá. Conectado a monitores que pitaban como veredictos. Me miró con ojos nublados, hijo. Si esto es lo que eres. No quiero saberlo. Ve. Y no vuelvas hasta que seas un hombre de verdad. Esas palabras fueron el abismo. Me desplomé en el pasillo. Las baldosas frías contra mi mejilla. Sollozando como un niño perdido en la feria de abril. Javier pasó a mi lado sin una palabra. Y en ese vacío. Toqué fondo, no era solo rechazo, era exilio. Llamé a Santiago. Pero su teléfono estaba apagado, había salido a una exposición en el centro. Ajeno al cataclismo. Pasé la noche en un banco del parque de San Sebastián, mirando cómo la ciudad dormía indiferente. Sus campanas marcando las horas como indiferentes a mi ruina. Al amanecer, regresé al apartamento y lo encontré vacío. Santiago había dejado una carta: no puedo ser el segundo plato en tu vida. Adrián. Te amo. Pero merezco más. Adiós. El papel se arrugó en mi puño. Y grité hasta quedarme ronco, rompiendo platos contra las paredes hasta que los vecinos llamaron a la policía. Me llevaron al calabozo por alteración del orden. Una ironía sevillana, arrestado por mi propia verdad. Al día siguiente. Libre pero marcado. Vagué por Triana, buscando rastros de él en las tabernas donde solíamos reír. Un amigo común me dijo: se fue a Madrid. Dice que Sevilla lo asfixiaba. El vacío era total, familia rota. Amor perdido. Yo mismo un cascarón. No comía, el taller me despidió tácitamente cuando Javier cambió las cerraduras. Papá. Recuperado físicamente. Me bloqueó el número. Sevilla, que antes era hogar, se volvía enemiga, cada plaza evocaba recuerdos. Cada calle un reproche. Intenté terapia de nuevo. Pero las sesiones eran monólogos en un vacío: sientes culpa por existir. Decía el terapeuta. Sí. Y esa culpa me carcomía. Un ácido que disolvía mi voluntad. Una noche.
ebrio en una peña de la Alameda. Conocí a un chico que se parecía a Santiago, mismo pelo revuelto. Misma risa fácil. Lo seguí a su piso, buscando consuelo en cuerpos extraños. Pero al despertar, el asco me invadió. Esto no soy yo, murmuré, huyendo al amanecer. Regresé al apartamento. Ahora un mausoleo de promesas rotas. Y me miré en el espejo, ojeras como surcos de arado. Piel cenicienta. Toqué fondo. Sí. Pero en ese fango. Una chispa, rabia pura. No contra ellos, sino contra el silencio que me había traicionado. Decidí actuar. Busqué a Santiago en redes, su perfil mostraba Madrid. Murales audaces en Malasaña. Una vida renacida. Le escribí, vuelve. O déjame verte una vez. No respondió. Pero una semana después. Un mensaje, Plaza de España. Mediodía. Mi corazón latió como un tambor de Semana Santa. Llegué temprano. El sol cegador sobre los azulejos que narraban glorias pasadas. Él apareció. Cambiado, barba incipiente. Ojos más duros. Adrián. Dijo. Y su voz fue un bálsamo y una daga. Hablamos durante horas. Sentados en un banco bajo los puentes. Desentrañando heridas. Me dolió tu silencio. Confesó. Pero entiendo el precio. Yo lloré, lo perdí todo por escondernos. No más. Pero el turning point no fue reconciliación, fue confrontación. Esa misma tarde. Javier me llamó, papá quiere verte. ¿Solo? Fui al hospital. Armado de una resolución frágil. Papá. Sentado en la cama. Me miró sin odio. Solo cansancio, hijo. He pensado. Si eso te hace feliz. Pero el taller no. Javier lo lleva. Renuncié al legado en ese instante, no lo quiero si viene con cadenas. Salí libre. Pero solo. El peso levantado y el vacío más hondo. Santiago se quedó en Madrid, dame tiempo. Dijo. Yo. En Sevilla. Empecé a reconstruir, un trabajo freelance en diseño. Terapia semanal. Noches en bares gays donde bailaba sin mirar atrás. Pero el dolor persistía. Un eco que me despertaba sudando. Una carta de papá llegó, perdóname. Te quiero a mi manera. La quemé en el Guadalquivir. Viendo las cenizas disolverse como pecados absueltos. El abismo me había engullido. Pero en la oscuridad. Vislumbré luz, la mía propia. Tenue pero mía. La decisión de confrontar a Javier fue como saltar al vacío sin paracaídas, terrorífico. Liberador. Inevitable. Lo esperé en el taller al cierre. El sol poniente tiñendo las vigas de madera de un rojo sangriento. Como un presagio de Goya. Él entró. Cansado. Con serrín en las mangas, ¿qué haces aquí? ¿Adrián? ¿Vienes a suplicar? No supliqué, hablé con una voz que no reconocía. Firme como el Guadalquivir en estiaje. No vengo a suplicar. Vengo a decirte que me equivoqué al callar. Pero tú te equivocas al juzgar. Santiago no es un error, es mi verdad. ¿Y si eso te asusta? Es tu problema. No el mío. Sus ojos se endurecieron.
Pero por primera vez vi grietas, no solo ira, sino miedo. ¿Y papá? ¿Lo matas con esto? Contraataqué, lo matamos los dos. Con mentiras. Tú con tu fachada de macho perfecto. Yo con mi cobardía. Pero se acabó. Él se acercó. Voz baja, eres mi hermano. Joder. No quiero perderte. Fue el primer atisbo de humanidad. Pero no bastó. Entonces acéptame. Todo o nada. Salí sin esperar respuesta. El corazón martilleando. Sabiendo que acababa de quemar el último puente. La ciudad me recibió con su bullicio habitual, vendedores de castañas en la calle Tetuán. Parejas enlazadas en la plaza de la Virgen de los Reyes. Me sentía expuesto. Vulnerable. Pero extrañamente vivo. Esa noche. Llamé a Santiago, lo hice. Le dije a Javier. ¿Y a papá? Antes. Silencio al otro lado. Luego su voz. Quebrada, Dios. Adrián. ¿Estás bien? No lo estaba. Pero mentí, mejor que nunca. Hablamos hasta el alba. Planeando un futuro incierto, él en Madrid. Yo en Sevilla. Visitas robadas como amantes en tiempos de guerra. El clímax no fue un estallido, fue una quietud ensordecedora. 2 semanas después. En el funeral de un tío lejano, una procesión discreta en la parroquia de San Salvador. La familia se reunió por obligación. Papá estaba allí. Delgado pero erguido. Con Javier a su lado como un guardaespaldas. Me acerqué. Solo. Y papá me abrazó torpemente, hijo. No dijo más. Pero el gesto fue un perdón mudo. Javier. Apartado. Me tendió la mano, no lo entiendo. Pero. Eres familia. No era aceptación plena. Sino tregua. Suficiente para empezar. Santiago bajó de Madrid ese fin de semana. Y nos encontramos en el Alcázar. Entre naranjos que perfumaban el aire de promesas. He alquilado un piso en Sevilla. ¿Anunció? Y su sonrisa fue el sol después de la tormenta. Caminamos por los jardines. Manos entrelazadas sin disimulo. Y por primera vez. No miré alrededor temiendo ojos acusadores. Hicimos el amor esa noche en el apartamento. Lento. Reverente. Como si redescubriéramos nuestros cuerpos. No más secretos. Juramos. Y en ese vaho. El clímax se materializó, no en gritos o dramas. Sino en la simple verdad de existir juntos. Al fin visibles. Pero la liberación tenía dientes. Javier empezó a distanciarse, reuniones del taller sin mí. Invitaciones familiares que excluían a Santiago. Papá intentaba mediar. Invitándonos a cenas. Pero la tensión era palpable. Como un cable vivo bajo la mesa. Una noche. En casa de papá. Javier soltó, no lo apruebo. Pero si te hace feliz. Santiago. Con gracia andaluza. Respondió, gracias. Pero la aprobación no se pide, se gana. El silencio que siguió fue cargado. Pero nadie explotó. Era progreso. Áspero como el vino de la sierra. Yo cambié, dejé el freelance por un puesto en una agencia de diseño en el centro. Donde mi orientación no era tema.
Salí del armario con amigos. Y las reacciones variaron: abrazos efusivos, silencios incómodos. Pero cada uno era un ladrillo en mi nueva muralla. Santiago pintó un mural en nuestra calle, dos figuras andaluzas. Un torero y un gitano, besándose bajo la Giralda. ¿Para Sevilla?, dijo. Para que vea que el amor no es pecado. Los vecinos murmuraron. Pero algunos lo aplaudieron: era un acto de defiance quieto, poderoso. Sin embargo, las secuelas dolían. Pesadillas de rechazo me despertaban. Y Santiago, paciente, me calmaba: estamos aquí, juntos. Terapia me ayudó a desentrañar la culpa: no eres responsable de su homofobia, repetía el terapeuta. Poco a poco, el peso se aligeraba. Papá nos visitó una tarde. Solo. Y se sentó con Santiago en la terraza: eres bienvenido. ¿Fue torpe? Pero real, un hombre de 70 años intentando navegar mares desconocidos. El clímax se extendió en oleadas: una discusión con Javier en el taller, donde reclamé mi parte ética del negocio. No quiero dinero sucio de silencio, dije. Él cedió, a regañadientes, dándome acciones simbólicas. Y en una feria, bailamos sevillanas en una caseta. Santiago y yo, rodeados de miradas curiosas pero no hostiles. La música nos llevó. Y en ese giro, sentí la catarsis: el rechazo se transmutaba en aceptación. No total, pero suficiente para respirar. Santiago y yo planeamos una boda civil. Discreta. En el ayuntamiento. No por ellos, dijo él. Por nosotros. Invitamos a papá, que asistió con una corbata torcida y ojos húmedos. Javier envió una tarjeta: felicidades. No vino. Pero era un paso. La ceremonia fue breve. Bajo el sol de primavera, con el Guadalquivir testigo. Nos besamos. Y el mundo no se derrumbó, se enderezó. Los meses siguientes fueron un tapiz de curación irregular: hilos sueltos que se anudaban, otros que se rompían. Santiago y yo nos mudamos a un piso en Triana, con balcón al río y paredes listas para sus murales. La vida se normalizó en su caos sevillano: mañanas de café en la plaza del Altozano, tardes de trabajo, noches de flamenco en peñas donde nos besábamos sin pudor. Pero las cicatrices picaban. Papá, frágil, nos visitaba quincenalmente, traía dulces de la pastelería de la esquina y charlaba con Santiago de arte, evitando lo personal. Está intentándolo, le dije una noche. Santiago asintió: y tú perdonas demasiado rápido. Tenía razón: el perdón era mi vicio. Un bálsamo que ocultaba resentimientos. Javier y yo orbitábamos en una paz armada. Compartíamos el taller a distancia: yo con mis diseños, él con la gestión. Pero las cenas familiares eran minas: comentarios velados sobre tiempos modernos. Miradas que decían: aún no lo acepto del todo. Una vez, borracho de manzanilla en Navidad, soltó: siento lo que dije. Pero crecí así. Adrián. Lo abracé. Porque el odio era más pesado que la tregua. María, su esposa, fue aliada inesperada: el amor es amor, me dijo en privado. Y nos invitó a barbacoas con sus hijos, que jugaban con nosotros sin preguntas.
Santiago floreció, exposiciones en galerías de Sevilla. Un mural en el Metropol Parasoles que capturaba la diversidad de la ciudad, parejas de todos los colores bajo el arco iris de paraguas. La prensa local lo cubrió, arte queer en el corazón andaluz. Orgulloso. Lo vi desde la primera fila. Su mano en la mía. Pero el precio se cobraba, noches en que él se despertaba sudando. Recordando rechazos pasados. A veces echo de menos la libertad de Madrid. Confesaba. Yo lo calmaba, Sevilla nos eligió. Aprendamos a amarla de vuelta. Papá tuvo un susto menor en primavera. Y en su cabecera. Sosteniendo su mano. Le dije, te quiero. Papá. Con todo y lo que costó. Él lloró. Murmurando, yo también. Hijo. Perdóname por no verte antes. Murió 2 meses después. En paz. Rodeado de familia, incluido Santiago. A quien llamó yerno en susurros finales. El funeral en la Macarena fue un río de lágrimas y flamenco fúnebre. Javier y yo nos abrazamos sobre el féretro. Sellando una hermandad fracturada pero viva. La herencia del taller la donamos a una fundación para jóvenes artistas LGBTQI en Sevilla. Javier protestó. Pero cedió, por papá. Fue catártico, transformar dolor en legado. Santiago pintó el primer mural de la fundación, un Guadalquivir de colores. Fluyendo libre. Hoy. Un año después. Camino por las calles de Sevilla con Santiago a mi lado. Su brazo alrededor de mi cintura. La ciudad nos saluda con azahares y campanas. Indiferente a nuestras batallas pasadas. No todo es perfecto, discusiones por tonterías. Ecos de dudas familiares. Pero en las quietudes un café compartido. Un beso robado en la Giralda. Encuentro paz. Estaba herido y vulnerable. Pero al verme cayó de rodillas y pidió perdón sin decir nada. Fue Javier. En el puente de Triana. Meses después del funeral. Hermano. Lo siento. Balbuceó. Y en ese gesto. Sin palabras grandiosas. Se rompió el hielo definitivo. ¿Y si el amor verdadero no conquista todo? Sino que te enseña a vivir con las ruinas. En Sevilla. Donde las sombras bailan con la luz. Yo elijo bailar.